Konèkté zòt, rèkonèkté zòt, ében, on recommence, on repart, on repart. OK ? On a eu un problème technique, on l'a résolu. An ka rèmèsyé osi tout sé frè-la ki vin édé nou, tout la teknik ki pòté mannèv, Grégory, Nicolas, tout lékip, Liza, tout moun-la, en. Donk vwala, zòt pé rèkonèkté zòt, rèkonèkté zòt, tout est arrangé, Armel est avec nous. Donk an ka lésé zòt tan konèkté, ben, i lé la, sa ka koumansé. OK ? Donk nou eskizé nou pou lé pwoblèm tèknik, mé sé konsa, sé le direct, sé dé pwoblèm tèknik. Alò, Armel, ki jan i yé ? Boug-la, èskè ou ka vwè byen la ? Ka ba'w plis limyè. I bon, i bon. Nou ka vwè'w, nou ka vwè'w an 3D, 5D. Karé, fresh. Ében, ou adan. Bon. Alò, nou kay koumansé pa le départ, en. Nou kay rimonté à la genèse. Ou kay prézanté'w, ki moun ou yé, ola ou sòti, depuis le départ. C'est parti, vas-y. OK, ben, non mwen sé Armel Ledrec, an sòti Gwadloup, a Fon Riché. Épi vwala, é an pa menm sav kijan mwen koumansé, pa ki biten pou mwen koumansé. Ében, nou ka koumansé par le commencement. Nou ka koumansé dépi anfans a'w. Dépi anfans a'w, dépi tou piti. Mé fò'w pozé mwen dé kèsyon byen plasé pou mwen pa palé twòp initilman. Non, mé nou kay koumansé dépi anfans a'w. Sa vé di ki jan ou grandi, nou kay palé dè lè ou té Gwadloup avan ou monté an Frans. C'est parti, annou ay. OK. Ében, an grandi an Gwadloup, a Fon Riché, Bémawo. Épi avè dòt boug ka vwè mizè kon mwen, ou suiv, nou ka lité, nou ka goumé. Mé anfans an mwen té trè rèd, trè rèd, trè rèd, trè rèd, trè rèd. Lavérité. Piten, limyè ka jis tonbé. Anfans an mwen té trè rèd. Plen mizè adan péyi-la, plen jalouzi, plen ipokrizi, plen sòsèlri, ében, fò'w goumé, fò'w goumé, fò'w goumé, fò'w goumé, sé goumé. Alò, lè ou ka palé nou dè plen sòsèlri, ka ki rivé'w lè ou té jenn ? Ben, lè an té jenn, ben, an té ka fè aksidan. Déja, pou koumansé, prèmyé biten rivé mwen, sa pa té kay ban mwen menm. An té ka fè plizyè aksidan. Apré sa, an té minè, an vin trapé on bal. Épi an rèsté an koma pou sa pandan pétèt 2 simenn. É apré sa, lè an sòti, paran mwen désidé apré sa, an twouvé mwen tousèl, òfèlen, ében, té ka lité, kwa. Donk, pou byen èspliké zòt sa. A ki laj ou twouvé'w òfèlen ? Ki laj ou té ni ? Òfèlen, an dwèt té ni ant 15, 16 an, an ka kwè. A 16 an ? Pétèt plis. Pétèt plis, wè. É kijan ou fè pou pé kontinyé viv, pou pé siviv ? Ben, sa koumansé, bon, an fè on aksidan. Déja, an té an koma, pa aksidan, fè on aksidan déja. Ou suiv, an té an koma pou aksidan-la. An ka mal rakonté zòt sa la. Bon, lèspri an mwen bouyé la. Bon, pou sa koumansé, sa koumansé, an pran bal. An té kay achté on agoulou avè dé boug an mwen, dé zanmi an mwen. An té kay achté on agoulou. An té minè, an té lékòl toujou. Lè ou gadé, nou désann o kartyé, épi an rèsté avè kouzen an mwen, nou pozé la. Épi vwala, dé moun sòti an kartyé-la, kòm an ka viv adan on kartyé ki asé cho dépi a lépòk, sa cho, moun toujou vin tiré la, biten konsa. Mé nou, nou té piti, nou pa té adan sé biten-lasa. Épi an vin trapé on bal pa aksidan ou... Donk, ou pran on bal pèdi. On bal pèdi, yo ka kriyé sa, ou pran on bal pèdi. Wè, on bal pèdi paskè an pa menm sav kijan pou an désann la, paskè an ka santi émosyon-la ka monté la, an pa menm sav kijan pou palé. Non, mé sé lavérité, sa fè spésyal. Ah, mé sé enpòtan. Émisyon-lasa, sé lavérité, sa fè spésyal. Paskè pétèt sa rivé dòt moun, é pétèt kè témwanyaj a'w ké sèvi dòt moun. Vas-y. Kijan sa rivé, ou pran bal pèdi la ? An kay ba zòt li byen. Bon, prèmyèman, sa koumansé konsa. An vin, an pran bal adan an chan mwen. Ou konprann, an té minè toujou. Ou suiv, an té kay lékòl trankilman, an té ka aprann lékòl, an té ka fè sa lé paran mwen té ka di mwen fè. Ou suiv, an té ka pòté plen gam, tu vois, lité. Épi édé manman mwen, paskè manman mwen té lévé an mizè, an té ka fè ti djòb, travay adan simityè, ou suiv, alé kenbé krab, alé péché, pou édé lamatè, paskè zò ka konnèt, an madanm ka viv avè sèt timoun, san papa, biten konsa, biten-la rèd, é Léta pa té ka ba lamatè asé lajan pou okipé dè nou. Donk, fò nou té débouyé nou dè koté an nou osi pou édé lamatè an nou, paskè nou té ka viv tousèl avè madanm-la. Donk, an té oblijé lité, biten konsa. É answit, adan tout sé biten-lasa, kartyé-la menm an ka rété la, sa cho, i ni plen den, sé té an kartyé ki té asé cho, sé an kartyé sitou, pou an pa mal palé, kè sé lamizè. A pa mwen tousèl ki ka vwè mizè-la, en. Ni dòt moun, dòt ka viv mizè-la jiska prézan la. Sé on katié, la, sé enki moun pòv ki la, sé biten-la rèd, pa pòv, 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 mé nou pa ni ayen, sé débouyé ou ka fè, sé, ou suiv, ay fè on ti djòb, ay fè on ti débrousayèz, ay pòté on ti granba la, nou ka lité, ou suiv, nou ka fè dé ti... Atann, san koupé, Romel, mèt Romel an gwo. Jòdla sé pa mwen pou yo pé vwè, sé émisyon a'y. Paskè sa i ka rakonté la, sé lavérité, sé fè sésyon, sa rèd a rakonté. Mé sa enpòtan. Donk, avan kè ou té pran bal-la, ou té ka fè lè posib a'w pou pé réyisi, pou édé manman'w, pòté mannèv, fè ti djòb, travay byen lékòl, sé té vi-lasa ou té ka mennen. Kontinyé témwanyaj-la, kontinyé, nou ka kouté'w. É lè ou gadé, nou té ka vwè mizè, nou té ka jwé, nou té ka fè mas, biten konsa, travay an simityè, fè dé ti djòb dé koté pou nou fè griyad, ki vé di nou chak ka fè on ti biten, ében nou chak ka mèt on ti monné. Si nou fè 2 éwo jòdla, si nou fè 1 éwo, ou suiv, si nou fè 3 éwo, nou ka rasanblé sa, épi nou ka fè achté vyann, épi nou ka ba on madanm ka rété an katié-la menm, non a'y sé Josiane, avè Mariena. Yo ka préparé dé griyad ban nou, épi nou ka manjé. Swa vi an nou, sé té, vwala, débouya, débouya, toutan fè débouya, toutan fè débouya. Alò, Armel, Armel, èskè sé madanm-lasa yo la toujou? Wi, yo la toujou. Ében, voyé on gwo fòs ba yo. Voyé on gwo big up ba yo, Armel, an dirèk. Donk, an ka voyé on gwo big up ba Josiane, Mariena, Doudou, Jocelyne, sitou, on madanm ayisyèn. An ka rèspèkté Ayisyèn paskè manm-lasa édé mwen anlo. Èvè tout larèstan moun ki ka rèsté Fon-Riché, Méline, lé tati an mwen, Françoise, èvè plen dòt moun, tu vois, ni plen moun, tu vois, menm lé kouzen an mwen, ou suiv, menm lé fanmi an mwen, menm Fon-Riché, tousa. An ka voyé on gwo big up ba zòt, Rudy, tout larèstan lafanmi, Ludji, tout katié-la, tout katié-la. Ou konprann? An ka voyé on bèl big up ba zòt, kenbé sa, an sav sa rèd toujou. Ou konprann, non? Mé fò nou rèsté rèd, kon nou abityé rèsté rèd, nou pa moli, nou sav sa rèd. Épi fò nou kenbé sa. Mwen ka fè dé koté an mwen, mé i rèd dé koté an mwen osi, en. Pa konprann an ka viv an Frans, sé la bèl vi k'an ka viv, kè biten-la tèlman bèl ki sa. Ou konprann? An ka goumen, an ka goumen toujou. Armel, ki pi bèl souvni a'w lè ou té piti an katié a'w? Méyè souvni a'w lè ou té piti? Méyè souvni an mwen lè an té piti, sé kè nou té ka jwé le jeu de la mort. Woy, ka yé sa? Le jeu de la mort, fo pa ou pilé balon-la é fo pa i rantré an janm a'w, sinon tout moun ka kalé'w. Donk, fò ou té kouri, fò ou té dérapé pou yo pa mété lanmen anlè a'w, paskè tout moun ka kalé'w, ki gran, ki piti. Sa fòjé nou anlo, sa mèt nou pli rèd. Sa aprann nou dè pa afwonté nenpòt ki lagè osi. Dépi tou piti, en, dépi tou jenn. A ki laj apéprè ou té ka jwé sa? Ki laj ou té ni? A, nou té piti menm, dépi a laj dè 6 an, piti, 5 an, nou té piti, nou koumansé jiska la nou grandi, nou té ka jwé sa. Sé gran-la té ka fè nou plen méchansté, ban nou kabèch, tap an tèt an nou, biten konsa, fè nou plen méchansté, nou té ka ba yo wòch délè, ou suiv, nou té la, biten, nou té ka, an vi a mizè, ou konnèt, adan on sité, adan on katié, i ni, ou suiv, sé konsa, sa ka fèt konsa, ou suiv. Épi vwala. Alò, lafanmi, é kijan, alò, la nou vwè kijan ou grandi, nou kay rèvin a jou-la kè ou pran bal pèdi la. Ola ou té kay ègzaktèman? Kilè i té yé? I dwèt té 22 zè. An té ay achté on agoulou. On agoulou paskè an té, dépi lè wikenn, sé agoulou. Lè wikenn, sé agoulou. An ka fè on ti monné, fè on ti djòb. É an ka achté agoulou an mwen, an té ni biskèt an mwen. Épi an désann, an achté, nou achté dé agoulou jou-lasa, an achté yonn ba kouzen an mwen, yonn ban mwen. É apré an désann, apré sa, an té sizé anlè on mòso bò Amazon. Anfen, bò Amazon a kaz a manman kouzen an mwen. Ében, nou té la, nou ka déliré, nou ka ri, nou ka manjé. É apré sa, sé la dé vwati désann, biten konsa, apré sa, yo ka mandé kouzen-la, o frè a'w, o biten konsa, lè ou gadé, i té ni twa boug, lè ou gadé, i té ni, non, i té ni twa boug ou kat boug, i té ni yonn ki té ni on fizi an men a'y, lè ou gadé, apré sa, yo ka éséyé mèt boug-la adan kòf, kouzen an mwen la adan kòf, lè ou gadé, nou ka lité pou yo pa mèt boug-la adan kòf-la, lè ou gadé, lòt boug-la, lòt gwo boug-la ki té ni fizi-la, misyé tiré, é la, misyé trapé mwen, biten konsa, é apré sa, yo sékouré mwen, yo menm mennen mwen lopital, tousa. Ki laj ou té ni? É apré, an té ni 14 an é dèmi. Alò, a 14 an, ou pran bal an hanch a'w? Wè. Lè ou pran bal-la, ka ou santi, lafanmi? Ah, an santi lanmò tousuit, en. Ah, ou pa santi bal-la tousuit, en. Lè ou vwè an pran, an pa santi tousuit. Sé apré 5 minit, an santi konsi ti foumi ka maché anlè mwen, an pakèt ti foumi. É sé la kouzen mwen ka di mwen, mé non, an dòt boug, paskè sa fè dézòd, Ti Masalin, lévé moun an katié-la, ni moun ki sòti déyò la, tousa. É sé la, ni an dòt boug ki té la, i vwè mwen, i di mwen, mé Armel, ou pri. É sé la an ka gadé konsa, an ka vwè ni an tou an men an mwen la, an tou adan men an mwen. É la an ka gadé konsa, an ka santi konsi janm an mwen, ni an janm ki ka fébli. La an ka gadé konsa, an ka vwè an gwo tou a fès an mwen konsa. É apré sa, sé an éfondré mwen, lè ou gadé, an té ka lagé plen san, lè ou gadé, sé boug-la an katié an mwen la éséyé fè an gawo ban mwen, éséyé maré men mwen èvè an gawo, maré lan mwen, é sé boug-la mennen mwen lopital, biten konsa, épi an rèsté omwen 6 mwa, an ka kwè 6 mwa ou 7 mwa lopital, paskè fò yo té grefé, fò yo té pran zo adan vant an mwen, yo té mété adan bra an mwen. A, an goumé lopital, an soufè menm, menm. Ayayay, mi an soufrans. Lafanmi, sa ou ka rakonté nou la, sa fò, paskè sé lavérité. Yo fè'w dé grèf d'os, dé grèf de po. Ki jan dè grèf yo fè'w? Ben, yo pran zo adan vant an mwen la, ouswa adan zo a ren an mwen. Enben, yo grefé adan bra an mwen, mé yo mèt an tib an fè paskè pa té ni asé zo, paskè lè an pran bal-la, sa wètiré pratikman tout zo-la ki ka kenbé bra'w la, pi piti zo-la ki ka kenbé bra'w la, sa koupé, i té ni vrèman an bèl gran mòso ki sòti, donk yo pa té pé mèt, pran zo toupatou, enben, mété yo ka fè grèf avè sa. Donk, yo pran an pati, é yo pran an pati a tib fè, épi yo fè biten a yo, épi vwala. Alò, ou dwatyé ou goché? An dwatyé, é sé men-lasa an ka fè tout travay an mwen avè'y, en. Donk, sa ou ka di nou, sé kè men-la kè yo réparé la, sé men-lasa ki ka fè, pèmèt vou travay, gannyé vi a'w. Mèsi. Zoumé yo, rézoumé'y, rapwoché pou yo pé vwè'y. Non, vwala. Awa, rékadré'y byen pa la. Pli si lagòch. Vwala. Donk, sa vé di kè men-lasa sé an men béni. Men-lasa sé an men kè yo rékonstwi. Sé èvè men-lasa kè ou ka désiné. Sé èvè men-lasa kè ou ka tatouwé, Armel. Sé sa ou ka di nou la? Wè, ègzaktèman. Èskè ou sav ka sa vé di, Armel? Sa vé di kè ou sé an mirakilé, lafanmi. Kouté byen ka an ka di'w. Sa vé di, ou vwè istwa-la ou ka rakonté mwen la, mwen konnèt vou dépi lontan. Sé pa la an konnèt vou. Wi ou non? An sav. Mèsi, an sav. Mé mwen, an pa té konnèt istwa-lasa. Tu entends ce que je te dis, mon frérot? An ka kriyé'w mon frérot. Ti frè'w. Mwen, an konnèt vou lontan. Mé an pa té konnèt istwa-lasa. Ou vwè an ka pèd vwa an mwen. Lémosyon, zoumé mwen. Lémosyon ka monté si mwen. C'est pas pour rien qu'on fait cette émission-là, Armel. Armel, quand tu m'as appelé il y a 2 jours, c'est pas pour rien. Ça veut dire que tu es miraculé, mon frère. Ça veut dire que Dieu t'a sauvé. Monte ton bras, monte ton bras, Armel. Way, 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 way. An chair de poule, lafanmi. Yo rékonstitiyé bra a'w. Ou ni grèf d'os. É ou ka désiné malad. Ou ka tatouwé malad, mon frère. Ou pa vwè ka sa vé di? Lafanmi, ou pa vwè ka sa vé di, lafanmi? Sa vé di kè menm si yo té éséyé gaché vi a'w dépi tou jèn, yo pa rivé, lafanmi. Paskè Bondyé fè kè bra-la kè yo té détwi la. Sé lavérité an ka di'w, o non de sa, a Bondyé an ka palé la. La, nou pa menm ka okipé dè moun ka gadé nou. Nou pa menm ka okipé dè moun dèyè télé-la. An ka ba'w on mésaj de Létènèl. An ka santi difé-la, kè an mwen la, lafanmi. Yo éséyé détwi vi a'w, détwi talan a'w. Mé Bondyé fè kè yo rékonstitiyé bra a'w pou pèmèt vou èt moun-la kè ou yé jòdla, Armel. Fo pa kè ou ka babyé ankò, Armel. Fo pa kè ou ka pèd tan ankò, Armel. Ou ka tann sa an ka di'w? Mèsi. Rémontré bra-la, lafanmi, rémontré bra-la. Way, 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 way. Gloire à Dieu. Way, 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 way. Armel, sé bra-lasa kè ou ka désiné, Armel? Wè, bra-lasa ka fè tout biten. Sé bra-lasa, sé bra-lasa ki ka fè'w tatouwé moun tout koté, Armel? Wè, i fè mwen rivé jis Ozétazini. Sé bra-lasa ki ka fè'w gannyé swa pen a'w, Armel? Woy, woy, woy. Alò, kadré'y ankò, si lagòch, si lagòch. Non, ladwat, vwala, la. Sé bra-lasa ki ka pèmèt vou fè sa, Armel? C'est exactement ça. Ah, mon frè, an ka pèd fwa, mon frè. Mon frè, kouté sa an ka di'w, en. É sé avè desten-lasa an gannyé diplòm an mwen. Ou sav an biten, an ka di'w an biten. An ka konprann poukwa télé-la pa té ka maché talè-la. Ou sav poukwa télé-la pa té ka maché talè-la? Paskè dyab-la pa té vlé kè timoun a Bondyé montré mirak kè Bondyé fè. Ou ka konprann sa an ka di'w an? Mèsi. Biten-la bégé. Dépi talè-la an ka éséyé jwenn vou, an pa té ka rivé jwenn vou. Lè ou konèkté, biten-la té ka bégé paskè dyab-la pa té vlé kè ou bay témwanyaj-la kè ou bay la la. Sa vo plis kè dé milya, lafanmi. Ou rakonté vi a'w, anfans a'w, jan ou lévé èvè lamatè a'w, èvè sèt, zòt té a sèt? Sèt, wè. En? Ou rakonté kè avan tou sa, sé té lékòl-la ou édé manman'w. Ou rakonté kè yo tiré si'w. Mé lè ou ka di nou la an dirèk, ni 1134 moun konèkté si live-la. É sa monté ankò. 1134 moun konèkté a Omel. É nou pa menm ka palé dè milyon moun ka gadé nou an télé-la, paskè entènèt sé on biten. Mé télé-la, a télé a yo, tout koté an Frans, tout koté an Gwadloup, an Matinik, an Giyàn, moun ka gadé nou an télé-la la, o. Si Lafrans, sou lé box, tout biten, nou pakèt moun. É ou sòti lagé, ou sav, granmè an mwen, paix à son âme, té ka di mwen, sèl biten Bondyé ka mandé'w lè i fè on biten ba'w, sé kè ou témwanyé sa i fè ba'w. Armel, ou di nou la, kè yo rèkonstitiyé bra a'w. Sa rèd, lè ou ka rètounen, ka pansé, lè ou ka rètounen dans le passé, ou ka pansé, sa rèd, sa rèd, en, pou palé dè sa. Mé sa pa rèd, ou fè'y. Fò rèd, en. Alò, rèmété'y an gran, rèmété Armel an gran. Armel, ou fè'y an gran, Armel. Ou sòti fè'y an gran. Sa rèd, mé fò fè'y, fò fè'y. Alò, Armel, ou vwè an ka tousé si sa, manman. Armel, ou di nou kè lè ou ay lopital, yo rèkonstitiyé bra a'w, hanch a'w osi. Wè, wi, lanmwen osi, yo grifé mwen la, paskè sa raché zo an mwen osi, zo a fès an mwen osi. Donk, yo rèfè sa, yo rèmèt sik adan chè mwen pou té fè chè mwen rèpousé, tou sa, tou biten, paskè sik, wè, sik, yo té ka mèt adan vyann an mwen, adan vyann an mwen, pou té rèkonstitiyé vyann an mwen. Mé sé, konbyen tan ou rété lopital? An rété, sé 6 mwa, an ka kwè, 6 mwa. 6 mwa apré, sa ka fè monté, désann, man rété kouché anlo tan akaz an mwen osi, ka pran piki, ka fè swen, tou sa, sa ka enfèkté, sa ka rèbiten, sa ka géri, sa ka enfèkté, sa ka géri. Sé té on sèl pwoblèm menm avè sa menm. An goumen avè sa. An rété lontan ka trennen an janm. Mésyé, mésyé. Lafanmi, ou sé on mirakilé, lafanmi. Mé akòz dè sa, an pa té pé ay lékòl ankò. Donk, sa ou ka di nou, sé sa ki anpéché'w ay lékòl. Mété Armel an gran. Sa enpòtan, sa i ka di la. Akòz dè istwa-lasa, kè yo té ba'w on bal, sa anpéché'w ay lékòl. Nou ka kouté'w. Vas-y, continue. A wè, an pa té vé ay lékòl ankò. Poukwa ou pa té vé ay lékòl? La, a wè, an pa té vé lékòl paskè la vwè sa fèt, sé la lamatè mwen fè on AVC apré. Way, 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 way. On simenn apré lopital. Atann, Armel, Armel, Armel. Sa ki pi la, sé kè pandan lopital, pandan manman ka mò lopital an menm tan ki mwen. Armel, sa ou ka di nou la, sa fò. Pandan kè yo ba'w bal-la, pandan manman'w twouvé lopital é malérèzman i mò. An ka twouvé mwen o sizyèm étaj, é manman ka twouvé an réanimasyon. Tristès i pran dè vwè timoun a'y konsa. Il a pas entendu qu'elle a fait un AVC. Wè, mé an pa sav si sé pétèt sa, an pa sav, en, kèl kòz-la, en. Jou a lè ou pa sav. Mé an ka kwè, wè, sa ni tibwen fòt an mwen osi, en. Mé an ka di'w on biten, an ka di'w on biten. Lamatè a'w, ou sav i ka gadé nou la, i la. Si, délè an ka tann vwa'y, en. Mé an pa palé délè, an ka palé'w la jòdla la. É an ka di'w on biten. Mèt mwen, mèt mwen, paskè fò an palé ba Armel. Lè ou kriyé mwen lòt fwa la, sété pa pou sèt rézon-la. Non, pa pou sa. Mé sété pou sèt rézon-la. Ou konprann ou pa sa an ka di'w? Wè, wè, an ka konprann. Atann, an oblijé tousé si sa paskè lémosyon. Lè ou kriyé mwen lòt fwa-la, sé pa té pou rézon-lasa. Mé sé té pou rézon-lasa. É an ka di'w kè lamatè a'w la, i ka gadé nou. I ka tann nou. Paskè sa ou ka fè la jòdla la, c'est ce qu'on appelle un témoignage de l'Éternel. Ou konprann sa an ka di'w an? Mèsi. Paskè c'est ce qu'on appelle être miraculé. Tu as échappé à la mort. Lè ou sòti lopital, Armel, kijan ou té yé? Mèt Armel an gran, mèt Armel an gran. Alò, an sòti lopital déja, an pa menm sav ki kò an té ni, an té tèlman mèg déja, an té mèg paskè an té pèd anlo, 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 anlo san, anlo san, anlo san. É apré, la, menm lè an rantré a kaz a lamatè an mwen, té ni tansyon paskè lamatè té sòti désédé, ében, tout moun té si tansyon, lé sè frè mwen té si tansyon, tout moun-la té si présyon, tu vois. Donk, ki vé di, sa té ankò pi rèd, nou ka babyé, tu vois, nou ka babyé an kaz-la, vwala, nou ka goumé, tu vois, plen biten, tu vois. Donk, sa té ankò pi rèd apré. Mé pwoblèm-la, sé kè sa menm, sa ankò fèb. Sa ankò fèb. Sa ki pli rèd la, sé la ou ka pran an kont kè ou tousèl apati dè alè-la. Kè ou pa ni pon koté pou ay manjé. Silans, silans. Ou pa ni pon koté pou ay manjé. Ou pa ni pon koté, ou pa ni pon koté kè ou pé sékouri. Ou tousèl la, ou an dézè la, ou livré à vous-même, san manman, san papa. Ki laj ou té ni a lépòk? A ki laj an té ni? 18 an, non, 18 an, an ka kwè. 18 an. É kijan ou fè pou souviv? Kijan ou fè pou souviv? Sa té rèd, en. Déja, pou souviv, nou ka fouté plen bòdèl déja, lè ou té ka tann palé dè mikwòb toupatou, nou ka fouté plen bòdèl. Mwen, an té ka fè sa an pé, fouté dé ti brakaj atè osi, si an pé fouté dé ti brakaj atè, alé péché, alé kenbé krab, travay adan simityè, travay avè dé vyé boug, biten konsa, fè débrousayèz, biten konsa, sé sa an té ka fè. É ou té ka dòmi a lépòk, Armel? Ya, man té ka dòmi, paskè ou souvan anlè fanmi-la pa té vé vréman, fanmi an mwen pa té vé vréman kaz-la. Donk, yo di mwen fouté malkran. Ou konprann, non? Apré sa, an té ka dòmi an lari-la, an pa té ka di pon moun ayen. An té ka dòmi adan vyé kaz, an té ka dòmi adan vyé vwati, sa rivé mwen dòmi adan vyé vwati, sa rivé mwen dòmi owa dé vwazin an mwen, tu vois. Owa madanm nou, sé Jocelyne, tu vois. Mé pa fyèté, en. An té ka jis rèsté la, ében rèsté dòmi la, en. Mé ou la, sé koté an pa té ni, mé an té ka rèsté dòmi la. Tu vois, madanm-la té ka ban mwen manjé, té ka ban mwen bwè, souvan té ka di mwen kenbé, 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 vwala, en. Avè Popeye, avè Labann a Widi, dé moun owa kaz an mwen menm, tu vois, paskè nou rivé adan on katjé, nou lévé rèd, paskè ni mokè osi, tu vois. Nou tou jenn, mé ni bon mokè, nou lévé adan on katjé, nou sé dé gwo mokè. Nou ka déliré anlè a'w, souvan, fò'w kenbé fyèté a'w. Fò pa'w bésé, fò pa'w fébli. Donk, vwala, fò'w té rèsté rèd, fò pa'w té rakonté moun biten a'w, malè a'w. Donk, adan katjé-la ou lévé la, la, on katjé rèd konsa, ou pé pa livré'w ba moun, tu vois, fò'w kenbé biten a'w, ében, viv avè sa. Ou ka vwè? An ka vwè. Alò, lafanmi, alò, palé nou dè bal pèdi la ou pran la, dè mò a manman'w, dè kijan ou viv apré mò-la. Mé nou kay palé dè desen, paskè gran bonè ou koumansé désiné, an mwen, an ka sonjé, ou té tou jenn, an té ka vwè ou ka penn abri, abri d'bis, an té ka vwè ou ka fè dé frèsk. A ki péryòd ou koumansé fè frèsk é désiné? Vwala, ben wè, wè. An koumansé fè sa an ki péryòd? Je pense, an ka pansé, ki laj an té ni a lépòk? An ka pansé, a ki laj? An ka kwè an té ni 19 an, an ka kwè. An koumansé penn abri. A pa sé moman pou kriyé mwen, frè. Alo? Nou la, nou la. Alo, ou ka tann mwen? Wi, nou ka tann vou. Alo? Kontinié. Ou ka tann mwen? Wi, wi, wi. Donk, sé on misyé, déja, non a'y sé, non, avan sa, avan penn sé abri-la, paskè nou adan épizòd. Déja, an koumansé travay gran bonè. Dépi 17 an, an koumansé travay a lavèg. A lavèg, sé zèb, koupé zèb, biten konsa, ében, an té ka koupé zèb, an té ka pasé débrousayèz, an té ka tayé flè, an té ka fè dé désen avè dé plant, biten konsa, an té ka fè dé désen avè dé plant, é an rèsté omwen 2 zan la, paskè misyé-la rènouvlé mwen plizyè 6 mwa, paskè té byen enmé jan an ka travay, té byen enmé sé dékò-la an té ka fè la. Mé ki non a'y? Èskè ou ka sonjé non a'y? An pa sonjé, en. Ében, nou ka big up li kanmenm, nou ka big up li. An pa ka sonjé ki non a misyé. I ké rèkonnèt li. Ben, an ka big up vou paskè, vwala, en. René, dapré mwen, an pa si René, an pa sonjé. Mé si ou ka gadé biten-la, ou ja konnèt. I ka rèsté Kalvè, pa dè Kalvè-la, la, wè, Kalvè ka rèsté. I ké rèkonnèt li. Donk, vwala. An? I ké rèkonnèt li. Donk, an koumansé konsa fè désen avèk dé plant, apré sa, sé la, apré sa, ou suiv, an koumansé travay, an koumansé santi kè lavi-la kalé, paskè o débi, an té prè a suisidé mwen, an té ja bizwen lanmò-la. La an té ka priyé, an ka di, poukwa an poko jen mò? Sétadi kè avan ou té travay, lè ou té ka twouvé, ou té ka kriyé lanmò, ou té ni mawé lavi. A wè. An té bon, lè an té bon, an ka di an pa sòti an mizè menm, si man ka vwè tout moun ka vin bèl, mwen an pa vin bèl menm, an pa konprann. An té bon, an té ka di ti manmè, i ja tan pou an mò. Mé atann, sa vé di kè Armel, ou té ka chèché lanmò tren alò? Wè, délè an té ka fè, an té ka chèché franchman délè. Mé pa... Sé kè ou té ni mawé lavi, ou té ka chèché an moun tjwé'w kwa, sé sa? Sé sa ou ka di nou la? Pétèt osi, mé an té ka pran nenpòt jan, an té ka pran jan i yé, an té ka pran, an té ka viv le jour le jour. Lè i pran sèk, sa i fèt, fèt. É a ki moman déklik-la vin? Ka ki fè'w chanjé davi? Ka ki fè mwen chanjé davi? Bon, la an koumansé pòté gam. Apré sa, an vin rankontré Gérard Hilaire. I té nan asosyasyon a Kakowa, sé la an koumansé désiné, an koumansé fè dé désen si mi, frèsk, biten konsa. Ou rankontré misyé? An travay toupatou. Ou rankontré'y? Apré mwen rankontré, sé an moun ki palé mwen dè sa, en. Sé an moun ki di mwen kè yo ouvè an asosyasyon a désen, a penti, a biten konsa, ay mandé plas a'w. Lè ou gadé, an ay, lè ou gadé, i di mwen konsa, vini, vin fè an tès, an montré kijan an ka désiné, apré sa, an pa té ka fè penti, an pa té konnèt pentiré. Mwen, sé té yenki désen, ka désiné byen. É answit, lè i vwè jan an ka désiné, apré sa, i di mwen konsa, i ka pran mwen, biten konsa. É lè i pran mwen, apré sa, i té ni dé moun té ka aprann nou pentiré, fè dé dégradé, mélanjé dé dégradé dè koulè, aprann nou lé koulè primè, tout sa, tu vois. Fè dé zéfè, lé zéfè sonb, lé zéfè klè, tu vois. Effet de soleil, tu vois, effet nuagé, tu vois, i aprann nou fè, misyé aprann nou fè, apré mwen ka chonjé non a boug-la, mé misyé té fò. Misyé aprann nou fè plen biten. Mwen té ka suiv sa paskè an té ja enmé désiné. Donk, sé pou sa, apré sa, té ka vwè mwen té ka penn toupatou. An penn simityè Gozyé, anlè miwa simityè Gozyé, avèk tout sé abribis-la, Bémawo, ou vwè ki anwo a Kafou, tout Bémawo, nou fè sa, Kalvè, toupatou. Apré sa, nou pentiré Pètibou, nou pentiré Bastè, nou pentiré, ki non ankò, Sentàn, nou pentiré menm an kaz an boug Pòlwi, nou pentiré prèskè toupatou. Toupatou, nou pentiré menm pon, anba pon Gran Kan la. Ou vwè pon Gran Kan la, ou ka fè pou sòti Bémawo la, la. Wi, wi. Pou rantré pou ay Bémawo la. Wi. Ében, sé nou ki fè sa, avèk dòt boug ka vwè mizè an katyé an mwen. É sa an aprésyé avèk Gérard Hilaire, an ka voyé an gwo big up ba Gérard Hilaire, sé kè i pran tout ti jenn riché ki té ka vwè mizè osi. I ban nou fòs la. Alò, nou ka big up li, i ka gadé émisyon-la, sé boug ki toujou ka gadé émisyon-la, nou ka voyé an gwo, gwo big up ba'y. An gwo big up ba'y paskè, awa, i pran boug Gozyé, i pran boug plizyè koté, ében, tu vois, i rèlèyé nou. É akòz sa, nou ni an lyen toujou avèk sé mésyé, en. Ni dé boug Gozyé, ni dé boug Pètibou, ni dé boug dòt koté, jiska prézan la, nou vwè nou, nou ka palé, nou ka déliré, nou toujou rèsté ka kominiké, tu vois, sé sa ki byen la. Alò, Armel, èskè ou ka rann vou kont kè dépi a lépòk, ou té ja an préparasyon pou métyé-la kè ou ka fè jòdla la? Paskè an tann vou di po, nou aprann fè dégradé, nou aprann fè dégradé a koulè. Sa vé di ou té ja an fòmasyon. Bondyé té ja mété'w an fòmasyon pou sa ka rivé'w, sa ki té ka rivé dèyè. Ou konprann? É a ki moman ou di, non mé, fò an réyalizé rèv an mwen, an vé fè tatouaj? A ki moman ou ka désidé sa? Anfèt, sa té an préparasyon avè mwen, avè kouzen mwen. Nou té ni an préparasyon, nou té ouvè an sosyété a tatouaj an Frans. Nou ka monté an Frans a dé, tu vois. Mé malérèzman, i mò adan fiziyad. Donk, nou té ni rèv-lasa ansanm, nou té ja préparé sa, paskè nou té ja préparé téren-la, té koumansé préparé téren-la, paskè an monté an Frans, Apré sa, an ridésann. An rimonté, an ridésann, an désann omwen. An dwèt fè dé, twa alé vini. É kòm li pa té pé, i té an libèté kondisyonèl, an pansé konsa yo ka di sa, i pa té pé vwayajé, vwala, donk, pandan i té ka travay a Kakoura, i té ka mèt lajan dè koté, nou té ka fè ti biznès an nou, mèt lajan an nou dè koté, préparé biten an nou pou nou pé tayé la. Misié, nou té ka préparé biten an nou pou nou. Alò, sa ou ka di nou, sa, sé kè ou té ni on rèv an komen avè kouzen a'w? Vwala. Sa vé di kè toulé jou, lè ou ka goumé, ou ka goumé ba'y osi? Oblijé, man ka pansé, paskè nou té ja préparé biten an nou. Tu vois, i pa la, mé an ka fè travay-la toujou. Ok. Ou konprann? La, an ka koumansé konprann détèminasyon a'w. Sétadi kè, menm si i pa la ankò fizikman, mé ou pran rèv-la kè zòt té ni a dé la, ou ka fè'y tousèl. É answit, an monté Panam. Lè an monté Panam, an vin ni on zanmi an mwen ki di mwen vin la, Dimitri Jomenias, an ka voyé on gwo big up ba'y, paskè sé ki ébèjé mwen, avè kèlkè zanmi Ozilis, kèlkè Antiyé ki ka pòté bon gam, Mikey, Keke, ki té ka mennen mwen toupatou osi, tatouwé moun Panam toupatou, fè konbyen biten, mèt lajan a koté, pou an té pasé fòmasyon a ijyèn an mwen, fòmasyon a tatouwaj an mwen, é pasé pèmi an mwen. Bondyé bon, an pasé pèmi an mwen, an trapé an une semaine et demie. É answit, an té ka pasé toupatou an Frans, ka tatouwé moun toupatou. É apré, an di konsa pa ni asé pou mwen, paskè fò an plis, fò an vin pli fò. An vé pa rèsté kon sé tatouwè-la an Frans, an vé ni on dòt tèknik, on dòt fason dè tatouwé, on dòt siksè. An di kout kè kout, vwala, fò an ay Ozétazini, sé la yo pli fò, é sé la yo pé montré mwen dé tèknik, dé baz, dé biten kè yo pa ka fè, paskè Ozétazini, yo ni plis avantaj ki Lafrans. Lè ou kay Ozétazini, ou ka rètounen an Frans, ou ka dakò, ou adan on kaj, ou fèmen an klak. Sé menm biten ki an Gwadloup. Lè ou an Gwadloup, èvè ou monté an Frans, ou ka dakò, Gwadloup, lè Gwadloup ou adan on kaj. Mé lè ou monté an Frans, ou ay Ozétazini, ou ka dakò, an Frans sé on kaj, sa pa asé akséléré, sa pa asé ouvè, vwala, sé moun-la yo rasis, yo ranfèmé si yo menm, yo pa palé avè pon moun, ou pa ni pon ouvèti, ou pa ni ayen ka fèt. Donk, vwala, lè ou gadé, an mèt lajan mwen a koté, akòz dè dirèk, wè sé vidéo a komik la an té ka fè la, sé vidéo-la, an té ka babiyé avè moun, an té ka déliré si moun, tousa. Sé sa ki fè si an rivé ay Ozétazini. Alò, Armel, nou ka rèvin jistèman. A ki moman ou ka désidé kè ou ka koumansé fè vidéo é poukwa? Bon, sa koumansé tou bèt, en. Sa koumansé tou bèt, sé kè an té ka gadé sé Amériken-la, paskè an té ka gadé bon, an té ka kouté bon mizik amériken, yenki sa, bon biten. É sé Amériken-la, sé sa yo ka fè. Yo ka fè bon vidéo pou yo pé kréyé sosyété a yo, kréyé biznès a yo apré. Sa yo ka fè yo konnèt. Sé té on fason pou fè mwen konnèt. Paskè an viv adan, an vin an Frans, ou suiv, pon moun pa konnèt mwen an Frans, an la, fò an pòté gam an mwen, fò an goumé. An di, sé sèl jan pou an fè mwen konnèt, kòman ja ka enmé fè moun ri. Ében, an di an koumansé fè vidéo, an koumansé fè vidéo avè kas a moto an tèt an mwen, an vwè kè sa ka fè plen vi, sé moun-la ka gadé sa. Ében, an kontinyé ka fè sa, é pa-desi, chak fwa an ka fè on dirèk, an ka fè on tatouaj, an ka voyé on foto, an ka voyé on piblisité, an ka voyé niméwo an mwen, an ka di yo si yo vé tatoué, an pé déplasé, an pé ay a kaz a yo, é la... Donk sa ou ka di la, sé enpòtan, mé ou sèvi dè sé vidéo-la pou fè piblisité a'w, pou fè moun konnèt vou, é pou atiré kliyan. Ou pa fè vidéo pou ayen, tout, on appelle ça un plan marketing. Ni dé moun ka fè 10 an lékòl pou aprann sa, ou té ni sa andidan a'w san fè lékòl. Ou konprann sa an ka di'w an? Sa ou fè la, on appelle ça étude de marché, plan de marketing. Ni dé moun, fò yo péyé dé 40 000 éwo pou fè sa. Mé vou, Bondyé té ja ba'w sa. Ou konprann, non? Ou itilizé sistèm-la pou fight sistèm-la. Use the system pou fight the system. Ou itilizé rézo-la pou kréyé rézo a'w é pou fè kliyan a'w. Sa fò, lafanmi. Sé pou sa sé vidéo-la, an ka fè vidéo. Menm si lé moun-la ka konprann kè, po, misyé fou, misyé biza, èskè misyé pa fimé kokayin, èskè misyé pa biten, sé pa sa, sé marketing an ka fè. Paskè si an rété fè vidéo, menm si an ja koni, fò yo toujou ka palé dè mwen, fò yo toujou tann mwen on koté. Mé lè yo ké palé dè mwen, yo ké di Armel, yo ké di boug a vidéo-la. Po, mé anfèt, i tatou byen, en. Po, fò an fè tatouaj a misyé. Po, ban an gadé biten a misyé. Po, misyé ka fè moun ri, en. Po, ban an gadé biten a misyé. Oké, misyé ka fè mwen ri anplis dè sa. Misyé ka, rann mwen byen, nou ka pran pyé la, misyé ka fè vidéo. Bon, annou ba misyé fòs-la, annou fè dé tatouaj. Sé konsa, i ni plen Matinikè ka vin ban mwen fòs, an pa manti ba'w. An ka voyé on big up ba zòt la Matinik, paskè ni bon Matinikè, bon Matinikèz ka ban mwen fòs, ka vin tatoué an salon mwen, ni sa ki fidèl, Gwadloup osi, ni bon Gwadloupéyen, bon Gwadloupéyèn ka ban mwen fòs, ni bon Gwiyanè, bon Gwiyanèz, ni moun alè la toupatou ka vin tatoué. Ou swiv, yo pa rèsté gadé kè an ka fè vidéo adan délir an mwen. Ou swiv, yo ka vin ban mwen fòs-la, é lè yo ka vin an salon mwen, an ka akéyi yo byen, an ka fè yo ri an menm tan. Ou swiv, si ni on ti biten a bwè, an ka ba yo on ti biten a bwè, yo byen an salon mwen, é sa ka fè mwen plézi. Tu vois? Alò, Mel, ou sav kijan yo ka kriyé sa? On stratégie de marketing. Sa ou fè la, sé on stratéji. Sa vé di kè, nòmalman, ni dé moun ka konséyé'w, fò yo ka mandé'w 40 000 éwo pou yo pé di'w fè sa. Omwen 50 000 éwo, konbyen lajan? Mé sa sé on stratéji. Et t'as tout compris. Moi aussi, mon frère, beaucoup l'oublient, mais je viens des réseaux sociaux. Je suis le seul en France à être sorti des réseaux sociaux et avoir une émission de 1 heure à la télé tous les jours, depuis 10 ans. An koumansé si lé rézo sosio, ou ka sonjé sa? An ka sonjé sa, toupatou menm. É dé rézo sosio. Avè téléfòn-la, toupatou. Ében, avè téléfòn-la, pa tala, sé té pi vyé téléfòn, an primè menm. I pou té ka ba'w imaj-la byen, jan, son-la té an jan, en? Ben, ében, an sòti dé rézo sosio, ni 10 an, an ja fè kat télé. É mi, an fè GTV, ETV, Télé Antilles, Canal 10, an sòti dé rézo sosio pou rivé latélé. Mé tou lé jou, fo té fè vidéo. Tou lé jou, tou lé jou, tou lé jou. Lè latélé koumansé vwè, po! Mé ti jenn-lasa, po, i ni lòks, i ni tatouaj, po, i ka palé fò, mé, po, mé bon moun ka suiv li. Ében, rivé latélé. An di zòt, an ransényé, jusqu'à aujourd'hui, je suis le seul en France, é an ka mèt tou lé dòm adan, à être sorti des réseaux sociaux pour avoir une émission télé de 1 heure tous les jours. Ça n'existe pas. É an ka ankourajé dòt moun a fè'y. Paskè si nou pa pété pòt-la, ki vé di si nou pa, boum, ou konnet ki pété pòt-la pou nou pé enpozé nou, pou nou pé ralé kominoté an nou èvè nou, ében, nou pé vwè nou latélé, mésyé. Sé ègzaktèman sa, oblijé. Ou nou pé vwè nou adan lé tatouaj, ou yo pé vwè nou adan la... Fo kè nou menm osi. Ou konprann? É mwen oblijé, ou sav oblijé, mwen, rèv an mwen, rèv an mwen, sé kè nou Antiyé, nou Antiyé. Paskè an pa palé yenki pou Lagwadloup, an ka palé pou Lagwadloup, pou Lamatinik, pou Lagwiyàn, pou Larényon, pou Ayiti, pou tout Karayib-la. Fò nou briyé dan lèmonn paskè nou ni talan. Pa ni pon ti boug an Karayib-la ki pa ni talan. Pa ni pon ti boug Gwadloup ki pa ni talan. Pa ni pon ti fanm Gwadloup ki pa ni talan. Tout moun ni talan. Mé malérèzman, yo pa rivé dévlopé talan a yo. Poukwa? Paskè ni moun ka mèt bayè, ni moun ka anpéché yo, ni moun ka mèt baton. Fò pa kè nou ka goumen antrè nou ankò. Tout moun ni plas a'y. Mwen, zò ka vwè mwen la. Mwen ka di yo goumen, en. Paskè an pé di'w, sé moun-la, moun ja voyé dyab, kon dyab fèt dèyè do mwen, dyab. Lè an di'w dyab, érèzman kè an té ni kanmenm dé Ayisyèn, marenn an mwen sé on Ayisyèn, i té ni dé Ayisyen an konnèt. Sé moun-la té ka voyé dyab pa la, dyab pa, anlè tou lé mwa an té ka fè on aksidan. An pa fè pou moun ayen, vwala, aksidan, aksidan, aksidan. Dyab yo té ka voyé. Sitou lè yo vwè yo koumansé pran bal, an pati dyab yo voyé dèyè do an mwen. Dé la an ka jou konprann, èskè yo pa voyé dyab jis étan an Frans, paskè lè an ka vwè dé biten, an ka di c'est du n'importe quoi. C'est du n'importe quoi. Mé an ka rèsté rèd paskè lè sèvo-la, fò ou déja ou rèd adan tèt a'w. Fò ou mèt, lè ou vwè malè ka rivé'w, ou ka vwè biten ka rivé'w. Prèmyé biten ou ka mèt adan tèt a'w, lè ou ka maché adan valé-la, ou ka maché a pèti pa, mé ou ka maché méchan. Ében, tou lé jou, lè an ka lévé, an tèt an mwen sé sa an ka mèt. Tou lé jou. Ki fè kè a chak fwa an ni on pwojé, an pa pè palé dè sa, an pa pè frapé, an ka fè sa ki ni a fè. Menm si yo ka éséyé bloké, menm si yo ka éséyé fè ti ipokrizi, ti jalouzi, menm si yo vé tjwé mwen, mwen an ka montré'w, ou kay vwè mwen, an kay frapé. Alò, an kay frapé, an kay rèsté rèd. Malérèzman, yo ka fè an sign, émisyon-la fin ja ni 1 è. Mé kouté sa an kay di'w, an kay ba'w an mésaj, é apa, nou ké fè dòt émisyon. Oké? Oké. Mé mésaj-la an ka ba'w li, an té pé ba'w li an privé, mé an ka ba'w li douvan tout moun. Paskè i pé sèvi dòt moun. Ou konprann? Wè. Lafanmi, vous, mieux que quiconque, ja sav sa ou viv. An ti moman-la kè nou pasé la, tout témwanyaj-la kè ou fè la, ka montré konba a'w dépi lanfans, détèminasyon a'w, é kijan ou goumen pou rèsté an vi. Sa vé di kè malgré tou sa ki rivé'w, ou rivé réyalizé rèv a'w. Jòdla, ou tatouwè, ou rèkoni, tout moun sav kè ou ka tatouwé, tout moun sav kè ou ka fè dé bèl tatouwaj. Oké? Oké. Jòdla. Mé sé pa tou sa, sé pa tou sa, ni an biten an pa di, ni dé biten an pa di. Vas-y. Misyon-la pa ka rèsté la. Prèmyé biten, sa ka kontinyé, an ni dé magazen. Answit, la, an bizwen ataké Lagwadloup. An bizwen ouvè an magazen a tatouwaj an Gwadloup é an magazen ka vann pwodui ijyèn a tatouwaj an Gwadloup. É pou an pèmèt dé Gwadloupéyen ka travay la, é ni dé moun an ja ka vizé. É answit, an Frans, kòm chèn-la ja koumansé, an ja ni an ti jenn an ka fòmé, i sòti di Moul. É an ni an dòt, sòti, pa vré? Moul. Palé, ki koté ou sòti, Moul? An sòti Moul, ou konnèt Chika. An ka vwè'w alè-la, an ka vwè'w. Yes I, karé. Ok. É an dòt demwazèl, sé lé dé Matinik, Gwadloup. É li, i dan lèstétik, sousi, lèv a fanm, et cetera. Épi vwala, i ka travay avè mwen si Pari. Donk, nou ka mennen konba-la, an ka fè dé kouté an mwen an Frans. É sa trè byen kè yo ka fè dé kouté a yo Gwadloup, moun ki pé fè'y, é dòt moun ki pé fè'y an Frans, anfèt. Alò, sé té prèmyé émisyon-la kè nou fè. Nou ké ni lokazyon fè dòt émisyon ankò. Nou ni niméwo an nou. Pétèt menm lè an ké monté Panam ou lè ou ké vin ou konsa osi. Oké, jòdla nou té ni an ti pwoblèm tèknik, sa fè nou pèd tibwen tan. Wè. Mé, antouka, dé prèmyé émisyon-lasa, ou fè an vré bèl témwanyaj. É sa an vé di'w, sé kè toujou sonjé lè ou pati. É toujou gadé objèktif a'w. Ou konprann? Sa, an pa lagé sa, an pa lagé. Paskè konbyen lanné kè ou an Frans la? Konbyen tan ou an Frans la? La, ja ni 6 an é dèmi, en. An 6 an, ou rivé monté salon a'w, fè an dézyèm salon, fòmé dé jenn, fè dé jenn a la Gwadloup é a la Matinik konfyans pou ba yo an travay an men a yo. Mi lè ou ka di mwen kè ou anvi ouvè an salon an Gwadloup é ouvè an magazen ki ka pèmèt twouvé tou sa ki fo pou lè tatouwaj. Mais mon frère, c'est ça qu'on appelle faire avancer le pays. É sé mésaj-lasa an vé di tou lé frè, tou lé frè ki an plas an Frans. An pa mandé zòt rèvin. Si ou ni ka touché an 10 000 éwo an Frans, 20 000 éwo an Frans, é kè moun ka di'w rèvin an Gwadloup, sé konsi moun-la ka jiré manman'w. Mé, ou pé envèsti an péyi a'w. Sa vé di kè ou pé ka rété ka gannyé lajan-la an Frans, mé ou ka ouvè an biten an péyi, ou ka fè an ti kouzen travay, an ti sè travay, ou konprann? Ah, vas-y, Armel. Apa ou pé, fò ou fè'y. Paskè an Frans, rèdi sa ankò. Apa ou pé, fò ou fè'y. Paskè an Frans, rèdi sa ankò. Apa ou pé, fò ou fè'y. Paskè an Frans, ou èsklav a Léta, ou èsklav a tout biten an Frans. Nou ka fè'y paskè nou oblijé, nou ka fè Panam. Mé to ou ta, fò ou désann, fò ou fè dé biten an péyi a'w. Fò ou évité lésé blan ranmasé tout biten adan péyi a'w. Sé pou sa, lanné-lasa, an désidé kè sé Gwadloup an bizwen frapé. Ou konprann, non? Dakò. Paskè sé blan-la ja ka pran twòp anplè. Vin pran lè savwa a'w an Frans. Vin ouvè lèspri a zòt. Vin pran diplòm, biten konsa. Rèdésann, frapé, ouvè antrèpriz, konstwi gwo kaz, fè biten a zòt, fè péyi-la vansé, ouvè plizyè antrèpriz, apré sa, tout moun ké byen an péyi. Paskè Lagwadloup la bèl. Armel, an kay ba'w 5 minit pou palé pou tout péyi-la ka gadé nou, pou Gwadloup, mé pou tout Karayib-la, pou lé jenn, lé mwen jenn, pou lé gran, pou tout moun. Ou ni 5 minit avan émisyon-la fin. Mèt Armel an gran. Nou ka kouté'w. Annou ay. Donk, sé jenn-lan, an ka di zòt, pa rèsté konsantré si maji, tu vois, lé biten konsa. Si ni pwoblèm, mété'w akoté. Mété'w a distans, konsantré'w si pwojé a'w. Monté an Frans, boug an mwen, pran diplòm, an pa di'w rèsté la, paskè la sé la jungle. Pa konprann moun ka di, i ni travay an Frans, sé pa vré. Ou kay monté an Frans, ou kay touché 1600 éwo, ou èsklav. Lè ou péyé on kalòj a poul, ou ka péyé on kalòj a poul 600 éwo, apenn lè ou ka kaka, sé la ou ka dòmi. I pa bon, pa fè sa. Vin pran biten an Frans, le savoir, paskè sa ka ouvè lèspri a'w, rann vou pi entélijan. Ou oblijé rèdésann, konstwi biten a'w, konstwi kaz a'w, mété'w an mèt adan péyi a'w. É arété fè jalouzi, tu vois, arété tchouyé moun paskè sa pa bon, sòti lwen an lari-la, an pé di'w sa pa rapòté mwen ayen, sa rapòté mwen pwoblèm avè lajistis, avè mèt plen ènmi anlè mwen, et cetera. É si an té pé éfasé sa, an té ké fè'y, fréwo. Donk, rèsté rèd, ouvè zyé a'w, alé, asé ranpli lajòl, asé fè Léta fransé pansé kè nou sé èsklav, nou sé sovaj. Montré yo kè alè-la, nou ka lévé nou é nou ka frapé fò adan péyi an nou é nou ka frapé toupatou. Sa ki an Frans, frapé, ouvè magazen toupatou an Frans. Nou ka fè pi mové ki mikwòb. Nou ka envèsti toupatou. Fò yo tann palé dè Antiyé. Sé sa pou nou koumansé fè. Arété tjwé moun, arété jalou, arété fè sòsyé, sitou arété tiré moun anba. Vwala, édikasyon, tout moun, fanmi a zòt ka ba zòt on édikasyon, yo pa fè zòt kon chyen, yo pa fè zòt san lèspri. Ouvè zyé a zòt, i ni biten a fè, sitou o péyi. Lè an désann o péyi, lè an vwè ni tèlman biten a fè, paskè ni savwa-la k'an vin pran an Frans la, é lè an ka désann, an ka vwè ni twòp biten. Monté, ouvè lèspri a'w, rèdésann, èvè frapé. Vwala, sé sa an ni a di zòt, épi kenbé rèd. Alò, ou sav, mé pandan an té ka kouté'w la, ou sòti enspiré mwen on biten. É ou sav, logo a biten-lasa, sé ou ki kay désiné'y. Ou ka kouté byen sa an ka di'w an. Pandan an ka kouté'w la, ou sòti enspiré mwen on biten. On challenge k'an kay fè. Non a challenge-la sé An la, nou la, pou tout Antiyé ki ni dé antrèpriz an Frans. Kè yo arété kaché, kè yo montré kè yo la. Paskè an ka twouvé kè nou Antiyé nou pè, nou pa montré kè kominoté-la la. Mé apa sa, i ni onlo Antiyé ki ka pòté bon gam, yo ja byen plasé. Mé yo pè, poukwa yo pè vin vè zòt? Yo pè vin vwè dòt Antiyé. Paskè jalouzi, ipokrizi, délè, lè ou ka tann men a'w, yo ka kasé bra a'w, yo ka koupé lé dé. Donk sé pou sa i ni onlo Antiyé yo byen plasé, yo té pétèt byen anvi ba misyé on fòs, byen anvi édé misyé, édé misyé monté. Mézanmi, tèlman moun ja kasé bra moun, tèlman moun ja anéyanti moun, tèlman Antiyé ja, i ni Antiyé ki ja fann tjou a Antiyé, fann bonda Antiyé, sé moun-la pa ni fòs fè sa ankò, pran le devant pou yo édé moun. Mwen ka fè'y, paskè an sòti lwen adan mizè, an pa mélé, an sa mò jòdla dèmen. Brèf, lavi ka kontinyé. Ou konprann? Mé ni dòt moun ki tibwen pi fèb, yo pa ni asé kilo pou yo mèt biten a yo an avan é palé dè tout biten a yo. Mé an ka èspliké'w poukwa. An ka èspliké'w poukwa sé enpòtan kè fò yo fè'y. An ka palé'w dè moun ki antrèprenè, ki boulanjé, ki ni rèstoran, ki ni bouchri, ki ni, tu vois? Paskè pou nou pé fonksyoné an kominoté, sa vé di kè pou Antiyé vin achté an biten a'w, ou fè on trip an biten a'w, fò yo sav kè ou ka ègzisté. Tu vois, Romel? Vou fè piblisité a'w dè mannyè a'w, ou rivé, mé ni dé moun ki pa sav fè sa. Donk, fò kè nou, nou sav kè yo la, é kè nou mèt yo an avan, paskè émisyon an mwen, a pa émisyon an mwen, gadé ka ki maké. Annou ay. Sé pa an kay, sé annou ay. Sé nou tout ansanm. Ou konprann, non? Donk, kòm mwen an la, an pé fè sa. Mwen, sa an té vé, sé kè tout séla ki pa pè ankò, an pé, bon, sa ki pè, bon, yo ka atann, tout séla ki pa pè, kè fò yo sav, fò yo di kominoté-la, ében vwala, mwen sé Antiyé, ében an ni on patisri tèl koté an Frans. An sé Antiyé, an ni on boulanjri tèl koté an Frans. An sé Antiyé, an ni on magazen ki ka vann pwodui lokal tèl koté. An sé Antiyé, ében mwen sé on bouché. An sé Antiyé, èvè kè yo ka voyé foto-la douvan magazen a yo, adrès-la, èvè nou, nou ka rélèyé enfòmasyon-la. Pou kè, pa ègzanp, lè mwen monté an Frans, an kay fè on émisyon èvè'y. Lè pétèt kè vou pasé owa magazen a'y, ében ou ka achté an men a'y. Pou kè nou ka fonksyoné antrè nou. Mé pwoblèm-la, nou pa konnèt nou. Nou ka méfyé nou dè nou menm an nou. Nou pa, sé pou sa, sé paskè nou ka méfyé nou dè nou menm an nou, kè nou pa rivé fè lajan antrè nou. Ou konprann? An kay di on dènyé biten. Vas-y. Si ou vwè Antiyé té arété fè sé biten-lasa, jalouzi, atiré, rédi Antiyé anba. Tout Antiyé té ja blendé paskè nou tout ni talan, nou tout ni an posibilité dè rann Lagwadloup an péyi liksié kon Los Angeles, kon Miami, èvè tout moun-la ka fè lajan, tout moun-la ni gwo vila anlè tè. É lè i ni la, lè i sòti la, épi tout moun byen. Bon, avan nou biten, an kay fè an kout gèl kanmenm. É apré nou kay biten paskè tan-la vin. An kay fè an kout gèl osi pou lé politisyen. Lé politisyen. Lè an ka palé dè politisyen, an ka palé dè tout lé politisyen. Délè zòt ka di kè lajénès pa ka antann yo antrè yo, mé zòt menm, zòt pa ban nou ègzanp, paskè zòt ka déchiré zòt osi antrè zòt. Donk sé sa. Fò kè tout Antiyé, lè an ka palé dè Antiyé, an ka palé dè tout aj, dè tout klas sosyal, dè tout pòs. Fò nou fyè nou di kè nou Antiyé. Mé dèyè fyèté-lasa osi, fò kè nou vrèman nou ni sa lanmen dan lanmen pou nou pé, jistèman, ouvè lavni o jèn. É ni an kout gèl ka fè, é an byen kontan Armel la, paskè Armel, mwen ni tan vwè'y ka penn jistèman lé zabri dè bis. Yo ka di kè pa ni travay, é vidéo-la ké pasé'y dèmen, paskè émisyon-an kout. Sa pa nòmal kè lé zabri dè bis dégelas an Gwadloup. Plen zòdi adan sé abri dè bis. An fè dé vidéo, ou ka vwè string ka trennen abri dè bis. Pakèt zòdi, dé manmi é dé papi pa ni kaz. Pa ka di la, dé manmi é dé papi ki pa ka ni kaz. Dé manmi é dé papi pa ni vwati. Manmi-la bizwen alé lanmè, sé bis i ka pran. Mé lè i vin arè bis-la, an pakèt zòdi arè bis-la. Arè bis-la sal, an pakèt pichon, an pakèt vyé biten. Manmi menm pé sizé sa li wè ba'y. Papi pé pa, pantalon tèrgal a papi, ou pa konnèt papi kay lantèman, i ka mété yo zwil. Mé papi pé pa rantré abri bis-la paskè an pakèt bòdèl an sé abri bis-la, sa pa nòmal. Anplwayé dé jèn. Yo ka di pa ni travay. Èvè an kawtchè, mèt sé boug-la ka nétwayé lé zabri dè bis. Ou konprann, non? Paskè sé pa nòmal kè sé moun-la pé pa pwotéjé yo dè lapli pou atann an kaw. Vas-y, Armel. Sé dépité-la ki ni an Gwadloup la, sé mè-la, sé moun-la ki byen plasé la. Kouté sa byen kan an kay di zòt. Fò zòt ba sé jèn-la travay. Fò zòt ouvè pòt-la ba yo. Paskè si zòt pa ouvè pòt-la ba yo, a pa pon moun ki ké fè'y, sé blan-la ja ka pran tout Gwadloup. Lè ou kay la Marina, a pa yòt a Antiyé ki la, sé yòt a blan. Lè ou kay lwé bato, ou kay lwé jet ski, sé an men a blan. Ou konprann? Donk, fè nèg antiyé monté osi, plasé yo dé koté, fè dé biten, pou yo pé ni on biten adan péyi a yo souvan. Kè a chak fwa ou kay lwé on vwati, fò ou ay Gwozyé, lwé vwati an men a blan, fè biten pa la, tounen pa la, ay lwé enki biten an men a blan. Alò, Armel, an kay aprann vou on ti nouvèl, on bon nouvèl, sé kè ni dé Antiyé ki koumansé ni dé biten. Ni dé Antiyé ki koumansé ni vwati dè lokasyon, an ka big up Alouego, sé patnè an mwen. Ni dé Antiyé ki koumansé ni jet ski osi, en. Ni pò, wi, wi, sa vré sa. Wi. Wi, ni dé Antiyé ki koumansé, mé pa ni asé an ka touvé. Voilà, il faut plus, pa ni asé. Ni a Bémawo osi, ni a Bémawo, ni on ti jenn ka rété an boula Bémawo, an pa konnèt, ni yonn ka rété Ladig Bémawo osi, ni on ti lokasyon, ni on biten a katjé osi ka lavé. Yo koumansé pòté gra, menm ti kouzen mwen, an vwè ouvè, ti kouzen mwen Léni, an vwè ouvè on ti biten a vwati, ka ranjé vwati, tousa. Sa koumansé vin, sa ka fè plézi, paskè lè an vin dènyèman la, an vwè kè ni on travay ki ja an aksyon. Mé pou mwen, sa ka pran twòp tan paskè nou té dwèt ja pi lwen ki sa. Dakò. Bon, ben, lafanmi, yo ka fè an sign émisyon-an fin. An ka big up vou, an ka big up, alò, elle s'appelle comment, il s'appelle comment, fò nou prézanté vit fè, vit fè, avan k'ou koup. Nali, beauty designer, et je suis au shop de République. Ok, ton nom et ton nom de famille. Nathalie Ponzola. Ok, et vous ? Voyé fas ba fanmi-a, voyé fas ba fanmi-a, ou ka gadé yo kanmenm. Tout fanmi-a. Fanmi-a, la Guadeloupe, Martinique. Coucou la famille, big up à tout le monde. Boudoum. Yes. Alors moi, c'est Mbamien Romain, apprenti tatoueur chez Armel. Merci encore, big up à lui, et big up à tout le monde, tout le monde Moul, tout le monde Guadeloupe, Bémawo, commune, ou konnèt, et voilà. É ba fanmi-a, lafanmi, yo ka kolé-w. Voyé fas ba fanmi-a. Oui, donc, famille Archimède, la famille Sitisina, la famille, ou konnèt Amanda, Ricardo, Didi, tout rèstan-la, ou konnèt Chien, ou konnèt Ismaël, ou konnèt. Boudoum. Ok, big up. Ében, lafanmi, nou ké ni tan fè on lòt émisyon, on lòt jou. Gwo big up. É Armel, c'est le mot de la fin, vas-y. Ok, bon, boug Bémawo, zò ja konnèt, kenbé rèd. Mèt zòt solidè kon zòt té yé avan, an ka voyé on gwo big up, sa rèd, mé fò nou fè'y, fò nou fè'y, fò nou fè'y. Vwala. An ka voyé on gwo big up ba zòt. Yes I, lanmou. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.